Arweiniad cyflym y llyfrgell i chwilio am erthyglau ar-lein. Chwilio am erthyglau ar-lein. Cyn dechrau chwilio am e-gyfnodolyn, byddai'n ddefnyddiol i chi fewn gofnodyn gyntaf i'ch gyfrif Gmail yn y coleg oherwydd bydd hyn yn ei gwneud yn haws i chi gael mynediad iddo ar-lein. Wrth chwilio am erthyglau ar-lein, mae angen i chi fod yn ofalus ynghylch pa allweddeiriau i'w ddefnyddio. Mae'n ddefnyddiol i chi ddarllen trwy'r ganllawiau'r aseiniad i weld pa syniadau a thermau craidd sy'n angen i chi ymchwilio iddynt. Ewch i'r blwch chwilio ar dop y sgrin a theipiwch eich allweddeiriau neu ymadrodd. O'r gwymplen, popeth ar ochr chwith uchaf y sgrin, dewiswch EDS a clicio chwilio. Bydd hyn yn arwain at nifer fawr o ganlyniadau gan bod y catalog yn chwilio drwy'r holl gofnodion am eich allweddeiriau. I agor ac i ddarllen erthygl ar-lein, cliciwch ar deitl yr erthygl ac yna clicio ar y botwm View Content. Bydd gwefan pob erthygl wedi cael ei threfnu'n ychydig yn wahanol, ond cewch ei darllen i gyd ar-lein, ei lawrlwytho neu argraffu hyd at un erthygl o bob rifyn. I arbed amser ac i ddod o hyd i ganlyniadau mwy penodol, gallwch addasu eich chwiliad. Ewch yn ôl i dudalen ganlyniadau'r chwiliad sylfaeniol, cliciwch ar gwymplen EDS a dewis teitl. Cliciwch unwaith eto ar chwilio. Bydd hyn yn lleihau nifer y canlyniadau gan nad yw'r catalog yn awr ond yn chwilio am erthyglau sy'n cynnwys eich allweddeiriau yn y teitl. Mae'r bar ar ochr dde y sgrin yn chwilio yn cynnwys penawdau a dewisiadau ychwanegol i'ch helpu i ddod o hyd i wybodaeth ddefnyddiol. Gallwch osod dyddiadau i gyfyngu eich canlyniadau i gyfnod amser penodol. Mae'r penawd testun yn ffordd gyflym o ddod o hyd i allweddeiriau a chwiliadau eraill sy'n perthnasol i'r pwnc. Mae'r penawd cyhoeddiad yn dangos enwau'r cyfnodolion y cyhoeddwyd yr erthyglau ynddynt. Mae clicio ar enw cyhoeddiad yn gwneud i erthyglau perthnasol eraill o'r gyfnodolyn sy'n cynnwys eich allweddeiriau ymddangos yn awtomatig. Mae hyn hefyd yn tynnu sylw at gyfnodolion eraill sy'n perthnasol i'r pwnc. Yn canlyniadau'r chwiliad, gallwch clicio ar trefnu i wneud i'r erthyglau a gyhoeddwyd yn fwyaf ddiweddar ymddangos. Bydd hyn yn eich helpu gael gwybod pwy sy'n ysgrifennu am eich pwnc chi ar hyn o bryd. Yna gallwch ddefnyddio enw'r awdur i chwilio am erthyglau eraill wedi ei ysgrifennu. Dewiswch awdur o'r gwymplen. Teipiwch enw'r awdur ac yna clicio chwilio. Bydd restr o erthyglau eraill gan yr awdur yn ymddangos i gefnogi eich ymchwil. Ond cofiwch, os oes gan awduron gyfenwau cyffredin, efallai y bydd rhaid i chi ddefnyddio dewisiadau chwilio manylach mwyn i'r catalog allu dod o hyd i'w gwaith. I weld rhagor o adnoddau llyfrgell ac i gael help, edrychwch ar y fideo Sut I ar sianel YouTube y llyfrgell. Edrychwch ar canllawiau astudio Moodle neu'r tudalennau astudio Google Site newydd. Anfonwch neges e-bost at dîm y llyfrgell yn libraryrows@gllm.ac.uk neu neges ar Twitter yn @llandrilliolib.